Aí vai, aí vai, aí vai. Aí vai o coche, aí vai o coche. Que locura. Ai, Adrián. A ver se vai coller un rapaz. Casi se mata. Adrián sale de aí, anda. Casi se mata. Ese vai mal. Estás 2 milímetros antes de chocar. Ala foi. Suso, que? Téñoche conta das vacas? E logo? Mira, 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 grava aí, Fernando.